Hola, ¿cómo están? Hoy vamos a mirar, es un día nublado, ya les voy a mostrar. La generación está bajita, 4,7 amperios, deberíamos estar siquiera en 10 amperios. Estamos trabajando con las baterías, acá están las baterías, y vamos a ir a la nevera a ver cuánta potencia estamos en este momento teniendo. Entonces tenemos 161 watts de generación, 5,4 amperios. Podemos ver. Tenemos acá esta nevera, es una nevera de un consumo alto, una nevera más bien vieja, tipo C, tipo B, tal vez de unos 50 a 55 kilovatios de consumo al mes. Y vamos a mirar cómo está el consumo de ella en este momento. Entonces nos está diciendo 145. Bueno, va a ir bajando esta corriente porque se tiene que acercar más o menos a 120 watts que consumiría por hora. Pasemos al tablero para hacer los cálculos correspondientes de estas cargas. Bueno, listo. Ya les mostré que consume un refrigerador. Ese refrigerador consume bastante. Hay refrigeradores que consumen mucho menos, entonces vamos a mirar cómo sería. Pero vamos a hacer nuestro planteamiento del problema. Necesitamos, tenemos un refrigerador que nos consume 120 watts hora. Tenemos dos bombillos, por dar un ejemplo, ¿sí? Que nos van a consumir 20 watts por hora. Y tenemos una TV que también me preguntan más o menos, esto es como el sistema que me preguntan siempre, que consume más o menos unos 80 watts hora. Con esto vamos a tener lo que el sistema necesita, pero hay que hacer varias aclaraciones. El televisor no lo prendemos todo el día, pongámosle 4 horas, ¿sí? Los bombillos solo en las noches, pongámosles 6 horas. Y la nevera sí se enciende 24 horas. Entonces nosotros necesitamos producir eh, estos totales de potencia. Entonces vamos a tener aquí lo siguiente. Vamos a hacer un cálculo. Vamos a multiplicar estos 120 watts hora por los 24. Entonces, eh, esto nos daría 2880 watts día. ¿Sí? Las 6 horas de esto nos va a dar 120 watts el día. Y las 4 horas del televisor nos daría 320 watts día. Les puse esto porque esto es un refrigerador muy consumidor de energía, pero realmente con el refrigerador hay que tener en cuenta lo siguiente. El refrigerador, en verdad, un tipo A, entonces un refrigerador tipo A, nos consume 35 kilowatts mes. Ahora, esto cogemos y lo dividimos por 31, que son los meses del día, y nos va a dar que estamos consumiendo 1,120 kilowatts día. Ahora, esto es lo que en verdad debemos de calcular cuando tenemos un refrigerador de los modernos, 1,120 kilowatts. Les mostré esto porque esto es una situación crítica, pero esto es realmente lo que consume. Entonces, vamos a cambiar esto de acá y vamos a usar no esta potencia, sino que vamos a calcularla un poquito por encima. Vamos a ponerle 1300. ¿Sí? Watts día. Listo. Entonces, con esto vamos a sumar y vamos a obtener el requerimiento de potencia diario que necesitamos. Entonces, decimos que vamos a necesitar 47, 1740 watts al día. Entonces, esto es lo que necesitamos para generar. Por lo general, los paneles solares generan eso. Ellos
se dice que hay 4 horas día de sol, es decir, nosotros necesitamos un panel que nos produzca esto dividido entre 4. Voy a hacer la explicación así, espero que la entiendan. Entonces cogemos 1740 watts día y los vamos a dividir en 4, que sería lo del panel. 4 para el panel. Esto de aquí nos va a dar 435 watts hora. Esto es lo que necesitamos. Entonces vamos a necesitar que la respuesta está acá. Un panel solar que nos produzca esto como mínimo para poder suplir esta demanda. Entonces, yo en mi caso pondría un panel solar. El panel solar que vamos a utilizar va a ser de 500 watts hora y eso nos va a producir lo necesario para alimentar mientras haya sol y acumular en las baterías lo que necesitemos. ¿Sí? Ese sería como el límite. Entonces, ahí ya más o menos podemos ver qué panel necesitamos. Sin embargo, pues como hay días que hay sombras y todo eso, yo colocaría un poco más de potencia, tal vez el doble. Bueno, nos vemos en otro video.